the back will appear the lens has not detected, so have to set the electronic to be on, okay, and then easily to find the focus. Convenience to magnifying and then find a focus, so life more easier. Oh, gone. Okay, we'll come back again. Yeah.บางทีบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ากริปมันเกะกะแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าใช้ให้ถนัดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเชื่อว่า Hasselblad ออกแบบมาทุกอย่างให้ได้ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ These control grip for better movement or to control the movement to tracking the subjects เลนส์นะครับก็เป็นเลนส์สมัยเก่าแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นเลนส์ที่เป็นยังมีคุณภาพดียังเป็นเลนส์ L นะครับ L lens from Canon third or second or generation from 1971 or 76, but still delivery or great qualities from in that periods. Price much more lower. So in my idea, just to combine the 35 format super telephoto lens to the medium format modernized digital cameras. There are some weakness that appear on the LCD, but the weakness doesn't be disturbed and cropped to be the smaller size. Highly thankful to Hasselblad that created and designed this control grip for better movement even on XCD or other lenses that can be attached. The 800mm lens when plus with the 1.4 extender makes the distance, the perspective very close to the subjects, get the closer shot. นกในธรรมชาตินี่หายห่วงเลยครับปราดเปรียวมาก Okay, script helps a lot for fine focus. Okay. Oh. กริปช่วยได้มากเลยครับน่าจะคมชัดในระดับหนึ่งต้องดูระยะครับเดินทางหมายถึงระยะเดินทางอย่าไกลมากให้เดินรู้สึกสบายแล้วก็มีความสุขนะครับตามวัยก็อย่าให้เหนื่อยมากอย่าให้อะไรมากเพราะว่าไม่งั้นอุปกรณ์หรือสัมภาระมันจะกลายเป็นอุปสรรคในการถ่ายรูป In a short nature trails just 1 or 2 kilometers walks makes me feel better and feel more relaxed and more comfortable to carry the 2.4 kilometer lens and camera and grips 1 kilo and 2 kilos of the tripod for carrying the heavy weight. So make sure I am still have some more energy to walk and still enjoyable. For my use, the 907X when attached with the super telephoto lens, it seems no shutter rolling effect. I think this is better than on the X1D or X1D2. But I think on the X2D maybe no problem or no issues about the shutter rolling effect like on the 907X too. โอ้หายากจริงตำแหน่งไหนวะนี่คือที่มาของนกหายากนะครับคือไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนgot it
จอแล้วครับกลางหัวขวานรอนะ ระวังภัยสูงมากเลยอะอย่าขยับมากเดี๋ยวมันไปให้โฟเห็นอะไรอยู่บนยอดต้นไม้นี่จับค้างไงวันนี้มาทดสอบเจ้าเลนส์ซูเปอร์เทเลโฟโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัว 907X พร้อมกับ Control Grip ซึ่งแบบยอดเยี่ยมมากในการควบคุมแล้วก็ทำให้การถ่ายรูปเป็นเรื่องง่ายและก็สนุกสนานขึ้นไปอีกChestnut Headedมีวิกเน็ตเต็มเลย แต่ก็เราก็เลือกเอาส่วนที่ดีที่สุดของไฟล์นะครับ is to magnifying and then find a focus so life more easier. Oh, gone. Okay, we'll come back again. Yeah.ขับรถไม่ไกลครับประมาณชั่วโมงกับ10 กว่านาทีขึ้นทางด่วนมานะครับที่นี่คือศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาเขียวที่ตำบลบางพระนะครับอำเภอบางแสนจังหวัดชลบุรีนี่เองท่าทางนี้ยังกับเขื่อนแก่งกระจานเลยนะวิวทิวทัศน์เนี่ยใช้ได้เลย เอ้ยกระแตแวัดหญ้านี่สิสูงshutter rolling effects หมายถึงว่าเวลาถ่ายแล้วมันจะเบี้ยวๆประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็ weakness เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ small format on the medium format the image cycle from the 135mm format and more smaller so that's why weakness on the LCD screen even on the files that's just normally จริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพของ medium format มันดีมากอยู่แล้วพอได้เลนส์ที่เป็นเลนส์เกรดโปรนะครับแม้จะ manual focus difficult to finding focus and even have some color peaking for assisting in for to be in focus so that's very useful but however it's very hard to make the subject to be in focus because the birds are always moving
changing their position because of safety behavior that have to protect themselves from the dangers or mostly from people เลนส์800มิลค่อนข้างมีน้ำหนักมากนะครับราว 4.2 กิโลแล้วก็ขาตั้งกล้องก็เกือบ2กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วก็น่าจะ6กิโลกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราสามารถที่จะเดินได้ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแล้วก็ควรจะเตรียมพวกน้ำดื่มหรือพวกสเปรย์ฉีดกันยุงหรืออะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่ที่เราไปบางทีมันก็อาจจะยุงเยอะบางทีอาจจะมีแมลงpreparing spray insects protection or some waters to reduce some thirsty from walk along with carry the 4.2 kilogram lenses and 1.9 tripod. So you have to be carefully balanced how long you can carry on that 6 kilograms weight. So anyway, just for exercise or for going out to fighting something that's different. บางทีก็เป็นเรื่องเล่าเปรียบเทียบนะครับว่าทำไมจะต้องมาใช้เลนส์ซึ่งเป็น manual focus แล้วมาใช้กับ medium format ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้เป็นsmall format กับ medium format telephoto lens not combined to each other ประเด็นก็คือว่าทำไมต้องมาใช้ร่วมกันอย่างที่บอกครับเพราะว่าผมใช้แต่ Hasselblad แล้วก็เกี่ยวข้องอยู่กับแต่ Hasselblad นะครับตลอดเกือบ200 ทริปไม่ได้พูดถึงกล้องตัวอื่นเลยเพราะว่าผมแทบไม่ได้ใช้ทีนี้ผมก็ต้องมานั่งนึกดูว่าผมชอบถ่ายนกบ้างหรือเผื่อใครชอบถ่ายนกแล้วก็มีฟอร์แมตของ medium format อยู่แล้วแล้วก็มีเลนส์ small format smaller format that can be rich cheaper price and then can be combined with the combination mount lens mount to more easier to attach to the medium format so this makes me some creativity to how it's work or how it's going to be happen or how it's going to be results from this combining ก็เปรียบเทียบดูว่าถ้ามี medium format อยู่แล้วก็มีเลนส์ที่มีราคาถูกแล้วก็เอาลองมาใช้ดูแล้วมันจะให้ผลยังไงนะครับอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องในแบบที่ผมเล่านะครับผมจะไม่เล่าเลนส์เทเลโฟโต้แล้วก็มีใช้กล้องที่เป็น high technology DSLR high technology cameras like that because there are lots of professional photographers almost talked about them and you can find more 20,000 videos about this ก็เลยไม่อยากจะไปเล่าในแบบนั้นนะครับเพราะว่าสามารถหาได้แล้วก็มีอยู่แล้วเรื่องก็คือว่าถ้าผมใช้แต่ medium format หรือเผื่อมีใครใช้แต่ medium format อยู่แล้วก็แค่หาอะไรมาเพิ่มหน่อยซึ่งมันก็มีเป็นทางเลือกเป็น alternative choice how to get the best photo super telephoto lens from the 135 medium format and then to attach to the 9OX 907X Hasselblad mirrorless medium format so how it's going to be results photos or ว่ามันคุณภาพของรูปมันจะเป็นยังไงก็ตามที่เห็นนะครับก็คุณภาพก็ดีมากนะครับผมก็ชอบเพราะว่าเวลาเราเคยใช้เทเลซูมหรือว่าเป็นเลนส์ที่ไม่ใช่เลนส์ฟิกซ์เนี่ยมันก็จะมีความคมชัดที่ลดลงคือแล้วมันจะคมชัดอะไรกันนักกันหนานะครับแต่หมายถึงว่าก็ต้องมีความคมชัดในระดับหนึ่งที่สามารถจะอธิบายได้หรือจะสามารถที่จะคาดหวังได้นะครับอย่างเช่นอุตสาหอบมาตั้งไกลนะครับแบกของ 5-6 กิโลมันก็ควรจะได้รูปดีๆกลับไปบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะได้นะครับก็นี่คือการแลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่การอบรมสั่งสอนหรือว่าเป็นphotography it's not photography course or photography or instruction is just sharing alternative for using lens and using the medium format cameras สำหรับผมคิดว่าเลนส์800 มิลบวก 1.4x เป็นเลนส์ 1,120 มิลลิเมตรแล้วก็
ต่อเข้ากับNovoflex นะครับที่ใช้เลนส์ Canon FD ไปยังHasselblad 907X ผมก็ว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผมสำหรับคนที่ใช้ medium format อย่างเดียวไม่ได้ใช้ format อื่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้กล้องอย่างอื่นก็อยากจะมีความสุขแล้วก็อยากจะถ่ายนกที่มันอยู่ใกล้ๆออกไปบ้างหรือถ่ายวิวทิวทัศน์หรือถ่ายดวงอาทิตย์ถ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าอยากถ่ายได้อันนี้มันก็คือเป็นเป็นทางเลือกซึ่งไม่ได้บอกว่าจะต้องชอบแบบผมนะครับก็คือใครชอบอะไรก็ทำตามในแบบที่เองชอบดีซะอีกนะเห็นวิดีโอผมแล้วมันไม่ได้ชอบแบบนี้ก็ดูแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่ก็ดีมากนะผมจะดีใจมากเพราะว่านั่นคือบอกให้รู้ว่าถ้าไม่ใช่ทางก็อย่ามาเพราะมันจะเสียเวลาแต่ว่าถ้าใช่เราต้องการความรู้เพิ่มเติมก็มาแบ่งกันนะครับ Hasselblad that are favorite and family and my beloved for more than 25 for 30 years this is what I love so I don't want to talk about another cameras brands or high technology, the DSLR cameras. So that's much more photographer or professional photographers have been talked about for maybe 1,000 videos. So let's enjoy them with their professional. That's a pay respect to them. And for Hasselblad and for the lens combinations to the camera's body, this is just for sharing. That's you can see what you can learn from. This is my as my sharings that you maybe like or don't like it. That's just my grateful and highly thankful for that. Because of if you like it, I mean, so you like the way to combination lens from the 135 and with the medium formats, you like these combinations, just go ahead and throw and grab one to be yours and enjoy with it. If you don't like or this is not your way, so just enjoy another your beloved or your favorites that more makes you more happier than to do something that you don't like and no passion on it. So this is one trip, one story, one day through the modernized camera bodies and 907X and the 30 years old lens FD 800 F5.6L to the storytelling and to the birds shooting today. And yes, John, thank you for your chromatic qualities and I've showed everything I've found. Thank you so much. You're so nice. And thank you so much to all friends who comments, who love, who sharings, who encouragements and everything through our small channels and our small communities that love the same thing, Hasselblad and photography. And thank you so much for best effort for my Hasselblad PB2 and the next models that are going to be launched in this year. Okay, please following with the announcement on my website and the channel. Okay, thank you so much and hope everyone enjoy today, enjoy your life, enjoy everything through what we love. สวัสดีครับ See you next.